Debabrata Saikia murdabad! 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 Debabrata Saikia go back! Go back! Go back! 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 Debabrata Saikia murdabad! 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 Debabrata Saikia go back! Go back! Go back! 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 Debabrata Saikia murdabad! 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 Pini ilitum Debabrata Saikia amephi nelitum pini dak Diphu rongsopi along bus stand si nelitum kai nangkoklo. Kekai nangkok athe lahelo. Kedamtang arni PGR VGR alam kipi pen ajok penang an Karbi Anglong hur chodutlo. Suluk suda atum nangjaplo. Itum Karbi asong japo atum aphan angta mengki ma akiche aso atum, PGR VGR along kedo a-Bihari aso atum, itum Karbi asong japo areng kesolo. Halabangso areng kepaso pen ajok pini Karbi Anglong arat thurpak si chisonglo. Kedamtang tarik 20 ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen all political party, all social organization do-an asong pen hangsi chingki chingvailo halabangso aputhak. Chingki chingvai si halaso resolution enlo je kevangji arni ke PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharlepo, eviction po pu labangso alam pangdakdet pen non hithi irui aphrang navel avi cholang Debabrata Saikia, Congress MLA, Assembly along alangli keningje lason alo, PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan ketharle abang ke lake unconstitutional pu, osongbidhanik pusi alangli pu, lake aron re pusi pulo. Lasi labangso alam aputhak nelitum APHLC asong penta ningduklo, ning-oilo. Laso apotsi alangliphan nelitum condemn lo. Laso pen ajoksi pini nelitum sai jokje alangli effigy abang nelitum burning nangkoklo. Lalo, athema PGR VGR along ke alanglitum non kedobom lake illegal settler. Angtan pen kevang akiche aso atum dak dolo. Lake dolongle. 2017 aningkan Supreme Court pen la order kipitang do. PGR VGR along kedo atum aphan eviction tame, eviction non pu labangso order ta do. Laso pen ajoksi pini council along cheparailo, sita cheparai-er aphi sita alangli itum aphan Karbi Anglong aphan nanglangroksi nanglangplotsi unconstitutional pu kaningje lake nelitum chedondunde APHLC asong penta. Athe nelitum APHLC asong pen aphrang pen sitame ningjebomlo, ningjebomlo je PGR VGR along kedo atum aphan immediate tharle serak non pu council aphan abatai abatai lo chinuri. Sita non pining aningkan abang ke lapuson incident nangtholo, itum asong japo atum areng sodaklo, halaso ahut song chipupe, dhorom chipupe, la kadokave chelangpet chisonglo, laso chisong abang ke ki-un nangthek kedamtang arni tarik 20 abang ke council pen cheparailo. Non kevangji arni keklem ne klem ken le council along sari deng dolo. Sitame alangli Saikia sangho lapuson keningje ke nelitum ahin pen condemn lo. Alangli kopisi kemathalo? Karbi Anglong lake Sixth Schedule area, lake Sixth Schedule paragraph 3(1)(a) along lake ajakong nangpitang do. PGR VGR along det kalilo. Angtan pen aron re pen kedo atum an aphan ke dak ke pedolongle pen tharle pu halaso ajakong aphan nangpilo. Lasi alangli matha nangji, Supreme Court pen itum aphan verdict, order nangpi-er aphi alangli matha nangji. Alangli Debabrata Saikia si kethe ma, mane Supreme Court order si kethelo. Alangli si Saikia sangho si kethe ma, mane Sixth Schedule si kethelo. Lasi alangli lapuson itum adet along ri aphan nanglangrok pen lapuson sai langno alam kaningje abangke nelitum chedon athe. Laso apotsi nelitum condemn lo, alangliphan pini isi nelitum warning lo, lasi kevangthuji arni sitame itum ason aphan chesong bomji, alangli lapuson aron re alam kaningje abangke ington melo. Alangli si unconstitutional alam kaningje. Lake dak eviction nangji puke lake itum constitution aron ateng pulo lake. Keklem. Lake duk kave chinilo. Laso pen ajoksi Supreme Court order nangpilo kedi. Ke, laso pen ajoksi chingsai, chingvai-et si kedamtang tarik 20 arni ke dak chingvailo ke. Lake chingvai aron alang kopilo nangkelangrok nangji, kopilo laso nangkam kini. Mante dak Karbi Anglong a Congress a party atum si alangliphan lam chehoi ma. Alanglitum vote bank keselam aphan tong labangso alam paningje ma. Lapen itum ahin argument. Lasi lapuson vote bank ajoine ke det longri kevir chok akam keklem nangne. Vote bank ajoine akhei virdet akam klem nangne. Vote bank ajoine alongri alongle virdet akam klem nangne. Madu a political asong si nangne. Lasi laso pen ajok pini itum ni oisi ningduksi alangliphan condemn lo, nai kita nim warning nangkok. Karbi Anglong Congress atum tame pulo unlawful, unconstitutional alam ke le pusi pulo. Jongsi do pulote a video clip, a clip nangpaklang non pusi Karbi Anglong Congress atum pura sangta nangli pulo. Debabrata Saikia a page along damnon, theklong dak. Lapen laso alam ke viral lo lake. Atu pura social media along viral lo ke lake. Di, jongsi labangso alam ahok kali pulote la social media kepaviral atum nep chengoi. People pini arni nep dak kende. Ingsai alangphan. Sita labangso alam ke ahok. Ahok lo lake. Lasi Debabrata Saikia Congress MLA lapuson alam chino pusi itum nangkokpo. Unconstitutional alam alangli kaningje abangke nelitum chechakche. Lake kroikre nelitum. Accha, tangte Debabrata Saikia lake Congress MLA lo. Lasi nanglitum APHLC lapen Congress angbong la non kevangji Lok Sabha election mate MP election ahut alliance ke doji pu alam nanglitum non la effigy burning kethor ke nanglitum kasiksak avedaji ma non kevangji Lok Sabha? Nelitum APHLC abangke Congress along itum alliance kedo kali ke. INDI alliance lo. INDI alliance along lake Karbi Anglong chapolo India angkang pita India alliance kedo nangkok athe ke lahelo. BJP sorkar ke India aphan meme damo. Latum kam keklem abangke democracy kepavirlo akam si klem. Lasi India ke democracy adet kedi. Lasi democracy aron atengsi India ke kam klem nangji. Lalo pote itum adet ingsamjin men doji. Laso apotsi BJP atum ke lake constitution arjuje. Laso apotsi latum aphan ke BJP party aphan ke dak Assam chot lapu kelo, North East lapu kelo, India angkangpi masi latum aphan peremvek nangji pu alam lo. Athema jongsi non 2024 jongsi BJP sorkar angko vangthu pulo tangte UCC, Uniform Civil Code ke implement po, labangso Uniform Civil Code implement lo pulo tangte itum inglong akhei aphan ke sungpik hangjang po lake. Sungpik hangjang po. Lasi North East pen tame itum la kadokave India Alliance along dosi lang BJP sorkar aphan peremvek nangji pu labangso alam pen apotsi la India Alliance ke dolo kedi. Lasi nelitum APHLC pen tame alanglitum aphan ke nelitum ta kroi ingtungte, BJP aphan kroi ingtungte, athe BJP atum keklem lake alangtum aron ri besi kam keklem. Laso apotsi nelitum tame alangtum along dodunlo. Lake Congress pen alliance do-i pu alam kali. Lasi India Alliance pen kachingki kachethan alam ke lake top level atum abang chingki bomlo. Lasi alam ke mo apor nangli atum chini ko. Lalo. Sitame alangli lapuson keheno dak sai klem pusi pini itum sai jokje klem nangkok. Lasi nelitum chechakche, kevangthu arni nelitum chesong bomji. Lasi alangli ta non ningje tanglo, ningje tanglo, kevangthu arni anke alanglitum lason ke ningje det nai, lapen ke labangso alar alangli rat Karbi Anglong arat aphan diya chohang. Lalo. Assamese pen, Assamese pen, Assamese pen. Assamese pen. Arni do. যোৱা আছে, পাতিছে। আছাম বিধানসভাত মজিয়াত কংগ্ৰেছৰ এজন বিধায়ক দেৱজ্যোতি শইকীয়া যে sixth schedule area বোলে আনফুল হিচাপে যে বেদখলকাৰীসকলক যে উচ্ছেদ কৰা হৈছে, এনেকুৱা মন্তব্য দিছে যে সেই মন্তব্য লৈ আজি আমি APHLC দলৰ পৰা যে আমি সেই পুতলিকাটো আমি দাহ কৰিছোঁ। কিয়? যে আনলফুল বুলি কৈছে। কোন আনলফুল হয়? আনলফুলটো তেখেতে নিজেই হয়। যে ছিক্স শ্বিডিউল যে ভাৰতীয় সংবিধান, যিটো ষষ্ঠ অনুচ্ছেদ, যিটো অধীনত যে নিজস্ব বিধানী যে কাৰ্যপালিকা, সেই অধিকাৰটো কাৰ কাৰণে দিয়া আছে? আপোনালোকে জানক, কাৰ কাৰণে দিয়া আছে? এছ'চিয়েশ্যনটো পৃথককৈ দিয়া হৈছে, ব্যক্তিগত দিয়া হৈছে যে ষষ্ঠ অনুসূচী মতে ইয়াত এলেকাত ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়া মতে ইয়াত নিজৰ বিভাগ সেইটো গৃহ বস্তু। আজিলৈকে বুজা নাই নেকি যে ষষ্ঠ অনুসূচী কোনোবা আহি পেলাই ইয়াত অবৈধভাৱে হস্তক্ষেপ কৰিব পাৰে নেকি? সেইটোৱে আমাৰ প্ৰশ্ন। সেইটো কাৰণে আমি আজি নিন্দা কৰিছোঁ, বিৰোধিতা কৰিছোঁ যে তেখেতে এনেকুৱা মন্তব্য যে যাতে অহা, আহি থকা দিনত যে বিধানসভাৰ মজিয়াতে সদনত যে এনেকুৱা মন্তব্য নকৰে। কি আমাক এই যে জনজাতি বা খিলঞ্জীয়া লোকসকল কি অৱহেলা কৰিছে নেকি? ভেদভাৱ হিচাপে তেখেতে ব্যৱহাৰ কৰিছে নেকি? আমি দুখ লাগিছে, আমি অসমত আহি দুখ লাগিছে। কিয় আমাক এইটো অৱহেলা কৰিছে যে ইয়াত খিলঞ্জীয়া লোকসকল ভূমিপুত্ৰ সেই অধিকাৰটো বুজি পোৱা নাই নেকি? কি অধিকাৰ দি আছে ইয়াত? যে কোনো ক্ষেত্ৰত ইয়াত বহিৰাজ্যৰ পৰা আহি, যে বহিৰাগতৰ পৰা আহি ইয়াত কোনো হস্তক্ষেপ কৰিব নোৱাৰে, ইয়াত অবৈধভাৱে ইয়াত হাত দিব নোৱাৰে। সেই ক্ষেত্ৰত যোৱা 20 তাৰিখে ফেব্ৰুৱাৰীত আমি গোটেই দল সংগঠন পৰা আদি কৰি যে পলিটিকেল যিমান সংগঠন আছে, আমি তাতে সন্মিলিত হৈ পেলাই এটা আলোচনা বৈঠক হৈছে। সেই বৈঠকত যে এটা সংকল্প প্ৰস্তাৱ লোৱা হৈছে যে যিসকল যে বহিৰাগতৰ পৰা আহা, সেইসকলক যে অতি শীঘ্ৰে যে উচ্ছেদ কৰিব লাগে। সেইটো কাৰণত তেতিয়া আমাৰ বৰ্তমান শাসন চৰকাৰে, শাসন চৰকাৰে বুলি ক'ম মই, বৰ্তমান কোন শাসন চৰকাৰ আছে ইয়াত? বিজেপি চৰকাৰে চলাই আছে ইয়াত। তেখেতসকলৰ মৰ্মে এতিয়া সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে আমি নটিচ জাননী দি পেলাই তেখেতসকলে অতি সোনকালে আমি উচ্ছেদ কৰিম বুলি। এইটো ভাৰতীয় সংবিধান মতে যিটো লিখা আছে সংবিধান, সেই মতে তেখেতলোকে উচ্ছেদ কৰিব লাগে। এতিয়া নটিচ দিয়া হৈছে, নটিচ নহয়, তাত নটিচে নাই। বৰ্তমান আমি জনা মতে যে সেই য'ত মানে দখল কৰিছে, যে অবৈধভাৱে দখল কৰিছে, সেইসকলক যে বহিৰাগতৰ পৰা আহি যেতিয়া বসবাস কৰি আছে কাৰ্বি আংলঙত, যে স্থায়ী হিচাপে সিহঁতে বসবাস কৰিব বিচাৰিছে, কিন্তু সেই অধিকাৰ ইয়াত নাপায়। কিয় নাপায়? ইয়াত ষষ্ঠ অনুসূচী হিচাপে ইয়াত অধিকাৰ দিয়া হৈছে। যিমান হওক, যে বহিৰাগত যিমান হওক, বহিৰাগত যিমান হওক, সেই অধিকাৰটো ইয়াত নাপায়। ইয়াত পৃথককৈ দিয়া আছে, কাৰ্বি আংলঙত যে ষষ্ঠ অনুসূচী মতে পৃথককৈ দিয়া আছে, পৃথককৈ ইয়াত ব্যক্তিগত দিয়া আছে, সেই বিষয় বস্তু বেলেগকৈ দিয়া আছে। গতিকে কোনো ইয়াত হস্তক্ষেপ কৰি মানে, অবৈধভাৱে হস্তক্ষেপ কৰি মানে, গতিকে যিসকলে তাত বসবাস কৰিছে, অতি সোনকালে উচ্ছেদ কৰি যে যিটো সংবিধানত যিটো লিখা আছে, যে ভাৰতবৰ্ষ যিটো আমাৰ সংবিধান লিখা আছে, ষষ্ঠ অনুসূচী হিচাপে সেইসকলক যে যাতে ভালে ভালে আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াৰ পৰা আঁতৰাই দিব লাগে। আমি সেইটোৱে বিচাৰোঁ যে কাকবাক জাতি কিবা ভেদভাৱ সেইটো আমি কৰা নাই। আমি নিজৰ অধিকাৰটো বিচাৰোঁ, আমি নিজৰ ক্ষমতাটো বিচাৰিছোঁ। সেইটোৱে আজি সেইকাৰণে আমি দেৱব্ৰত শইকীয়া আমি পুতলিকাটো আমি দাহ কৰিব লগা হ'ল, সেইটোৱে কথা। Slogan hangthai. Slogan hangthai. Debabrata Saikia, go back! Go back! Go back! Debabrata Saikia, go back! Go back! Go back! Debabrata Saikia, go back! Go back! Go back! Debabrata Saikia murdabad! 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 Debabrata Saikia, go back! Go back! Go back! Debabrata Saikia, go back!